Ya Habibi, ya Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. جميع الفقهاء والمحدثين، جميع الأولياء والمشايخ، خصوصا إلى أرواح أبو القاسم محمد سلمة، وإلى أرواح الشيخ عبد القادر، الشيخ محمد بن الفاتحة. أعوذ بالله. الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim, al azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Radiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in, wa radina billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatal muqarrabin ya rahman ya rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah, pada malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah berkumpul berjamaah, beriktikaf kembali di dalam ini masjid yang mulia. Mudah-mudahan berkumpul dan berjamaah serta beriktikaf kita di dalam ini masjid senantiasa dirahmati dan diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada junjungan kita, maulana kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya, dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Sambil menunggu tibanya waktu salat fardu Isya, mari kita sama-sama mengisi iktikaf kita di dalam ini masjid dengan sama-sama kembali kita mengaji kandungan kitab Ummul Barahin di dalam kajian ilmu usuluddin. Qala musannif rahimahullah ta'ala, ونفعنا به وبعلومه وبأسراره في الدارين. آمين. وأما الحكم العادي فحقيقته إثبات الربط بين أمر وأمر وجودا أو عدما بواسطة تقرب القران بينهما على الحس. Adapun sementara hakikat hukum adat, isbatur rabti, menetapkan rabit, hubungan, baina amrin wa amrin, hubungan antara satu hal dengan hal nang lain, hubungan satu perkara dengan perkara lain, wujudan au adaman, dari sisi wujud, au adaman, dan ketiadaan, biwasitati taqarrubil qiran bainahuma alal hissi, dengan perantara taqarrubil qiran bainahuma alal hissi, terulang-ulang kebersamaan di antara keduanya secara hissi, secara nyata, secara panca indera, ujar bahasa kita. Kenapa masih dipadahkan hukum adat? Karena itu kejadiannya perkara, satu hal perkara kepada hal perkara nang lain terjadinya berulang-ulang. Nah, dan ini secara nyata dilihat oleh mata kita, disaksiakan. Mbah nang kaya kita makan, adat kebiasaan, bilanya makan dijadikan Allah kanyang, bilanya minum dijadikan Allah ampih dahaga, ampih haus. Ini kejadian ini berulang-ulang, nyata. Nah, ada jua pang urang kada makan kanyang, ada jua pang urang kada minum ampih haus, ada. Cuma karena kejadian ini berulang-ulang dan nyata disaksiakan, maka inilah yang disebut, nah, hakikat daripada hukum adi, hukum adat itu. Mislu dzalikal hukmu 'alan nari, misalnya menghukumi lawan api, bi annaha muhriqatun, bahwa api dapat membenam, membakar. Fahadza hukmun adiyun. Nah, sebab maknanya adalah pembakarannya tadi terjadi, nah, berbarengan dengan tersentuhnya api pada mayoritas benda tadi. Nah, idz ma'nahu annal ihraq yaqtarinu bimassin nar fi katsirin minal ajsam li musyahadati taqarrubi dzalika 'alal hissi. Karena secara nyata hal itu terbukti terjadi berulang-ulang kali tadi. Wa laisa ma'na hadzal hukmi, hukum ini tidak berarti annan nara, bahwa api, allati asarat fi ihraqi ma massathu masalan au fi taskhinihi. Hukum ini nih kada berarti bahwa api nang berpengaruh atau api nang menciptakan pada terbakarnya benda nang tersentuh olehnya. Nah, masalan tu umpamanya, au fi taskhini, atau berpengaruh memanasakannya. Idz hadzal ma'na la dilalata lil 'adati alaihi aslan. Sebab makna demikian sama sekali tidak ditunjukakan oleh adat. Sekali-kali, وإنما غاية ما دلت عليه العادة الاقتران فقط بين الأمرين. Maksimalnya, nah, innama ghayahnya, kasudahannya, maksimalnya di kita nang ditunjukakan adat, ما دلت عليه العادة, apa nang ditunjukakan oleh adat, اقتران فقط بين الأمرين, hanyalah kebersamaan antara dua hal nang tersebut tadi. أما تعيين فاعل ذلك فليس للعادة. Adapun penentuan, nah, penentuan fa'ilnya tadi nang membakar, nah, membakar benda tadi, nah, فليس للعادة. Nah, maka فيه مدخول. Maka ujar sidin adat sama sekali tidak terkait dengannya. Nah, kada terkait lawan nang ini. ولا منها يتلقى علم. Dan kada kawa didapati jua, tidak bisa diketahui darinya akan itu tadi. Kemudian, وقس ujar sidin, kiasakan ulih ikam. Nah, على هذا سائر الأحكام, seluruh hukum adat pada kasus ini. Nah, أحكام العادية ini pada hukum-hukum adat barataan. ككون الطعام مشبعا. Nah, seperti keberadaan makanan dapat mengenyangakan, والماء مرويا, dan seperti air dapat, ujar marwi, ujar kita manyigarakan, والشمس مضيئة, dan matahari dapat mudhi'ah, dapat menyinari, والسكين قاطعة, dan pisau dapat memotong, dapat menatak, ya lah. ونحو ذلك مما لا ينحصر, dan contoh kasus lain, contoh-contoh nang ini, nah, kada terbatas, banyak banget. Jadi kiasakan aja ka lain. وإنما يتلقى العلم بفاعل هذا الآثار المقارنة لهذه الأشياء من دليل العقل والنقل. Jadi ujar sidin, يتلقى العلم. Jadi pengetahuan tentang mempengaruhi tadi dan nang berbarengan dengan berbagai nang tersebut tadi hanya dapat diketahui dari dalil akli dan nakli. Nah, وقد أطبق العقل والشرع على انفراد المولى جل وعز باختراع جميع الكائنات عموما. Nah, sementara ujar sidin akal dan syariat telah sepakat atas mandirinya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Maha Penguasa sidin. Nah, Maha Penguasa جل وعز di dalam menciptaakan seluruh جميع الكائنات, perkara nang wujud secara umum. Jadi perkara seluruh nang kainat nang wujud secara umum nih Allah tuh kuasa sidin maulah, menjadiakan. Nah, kan akal wan syariat nih telah sepakat Allah tuh wahdaniyah, infirad, soranganan sidin, mandirikan, nah, mandiri sidin, nah, dalam menciptakan seluruh جميع الكائنات ini, seluruh nang ada-ada nang ini, nah, nang wujud secara umum tadi. Nah, umuman, لأنه لا أثر لكل ما سواه تعالى في آثارهما جملة وتفصيلا. Nah, sabab ujar sidin, لا أثر لكل ما سواه. Nah, bahwasanya tidak ada asar, tidak ada kemampuan menciptakan لكل ما سواه, bagi apapun selain daripada Allah Ta'ala, في آثارهما جملة وتفصيلا. Nah, Baik secara jumlah, secara global, ataupun secara tafsil terperinci. Jadi Tuhan suranganan aja sidin baulah segala kaun nang umum nih. Nah, ciptaan-ciptaan sidin nih, perkara nang wujud ini nih, secara umum impirat aja sidin sendirian aja. Nah, wa qad ghalata qaumun fi tilkal ahkam, sungguh segolongan kaum ghalat, ujar sidin, telah salah fi tilkal ahkamil adiyah, memahami hukum adat. Jadi ujar sidin, ada sebahagian kaum salah memahami hukum adat ini. Faja'aluha aqliyatan wa asnadu wujuda kulli asarin minha lamma dzarratil adatu annahu yujadu ma'ahu. Nah, ada sebahagian kaum, jar sidin, nang telah salah memahami hukum-hukum adat ini. Kenapa? Karena mereka menganggapnya, nah, faja'alu aqliyatan, menganggapnya sebagai hukum akli. Nah, hukum adat ini nah dianggapnya sebagai hukum akal. Wa asnadu wujuda kulli asarin minha lamma dzarratil adat annahu yujadu ma'ahu. Nah, dan menyandarakan wujud setiap asar dalam permasalahan tersebut pada sabab nang biasanya wujud bersamaan dengannya, imma bitab'ihi au biquwwatin. Ada kalanya menyandarakannya pada tabiatnya, au biquwwatin, atau kekuatan. Nah, atau kekuatan auda'at bihi. Nah, kekuatan nang disandarakan, nang diletakkan padanya. Fa asbahu wa qad ba'u bihausin zamimin. Lalu ujar sidin, nah, kemudian sehingga mereka dalam keterbalikannya, tabaliknya teh meyakini akan akidah ini, akan, nah, akidah nang rusak dan zamim nang tercela. Nah, wa bid'atin, dan akidahnya jadi bid'ah. Nah, jadi bid'atin syani'atin fi usuluddin wa syirkin azim. Lalu akidahnya jadi bid'ah dan jadi keji dalam usuluddin. Dan wa syirkin azim, dan kesyirikan nang besar. Nah, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nah, ujar kita tuh kadada daya dan upaya melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nas'aluhu subhanahu najata ila mamati minal mudillatil fitan wal murada zahiran wa batinan ala ahda sunanin bijahi sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ujar sidin, nas'alu. Nah, kita memohon nih lah, memohon keselamatan. Subhanahu najah, karena kita memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala keselamatan daripada apa? Nah, daripada fitnah ini nih. Ila mamati min mudillatil fitan, dari fitnah-fitnah nang menyesatakan nih. Nah, wal murura zahiran wa batinan. Nah, dan kita dapat mengikuti, ujar kita, sunnah tadi. Nah, sunnah secara lahir dan batin ala ahda sunan bijahi sayyidina, dengan wasilah sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada jua nang tagalincir tadi, satu kaum, sebagian kaum tu lah. Nah, dalam menghukumakan hukum adat ini, mereka menjadikan hukum akal. Nah, padahal ada hukum adat, hukum adat, hukum akal, hukum akal. Nah, masuk pulang ke bahasan hukum akal. Paham lagi kita tadi, nang ngaran hukum adat itu, nah, kebiasaan nang terjadi, kebiasaan nang terjadi. Lalu ada nang akhirnya nang khawariqul adat, nang menyalahi adat. Menyalahi adat tu ya kaya mukjizat, nang kaya karamat, ya lah. Nah, itu tuh nang manyalahi adat. Nah, ada haja terjadi nang di luar daripada adat kebiasaan. Jadi Tuhan menjadiakan itu, nah, diulang-ulang, nah, terulang-ulang Tuhan menjadiakan itu. Baulang, ketika sidin makan, Tuhan jadiakan kanyang. Ketika sidin minum, Tuhan jadiakan, nah, hilang dahaga. Ketika sidin manatak, nah, takana lading, Tuhan jadiakan luka. Itu adat nang kaya ini, jangan diyakini lading nang malukai, jangan diyakini makanan nang manganyangi, jangan diyakini bahwasanya minuman nang mahilangakan dahaga, jangan diyakini api itu nang mambakar, jangan diyakini api itu nang mamasakakan. Kaitu ja tuh, kiasakan aja sidin lawan nang lain. Nah, itu adat haja, kabiasaan. Wa ammal hukmul aqli fa huwa ibaratun amma yudrikul aqlu subutahu aw nafyahu min ghairi tawaqqufin ala takarrurin wala wad'i wadi'in. Sementara itu, jar sidin, nang ngaran hukum akal itu adalah ibaratun amma yudrikul aqlu subutahu aw nafyahu. Hukum akal ini istilah atau ungkapan dari hukum nang subutahu, hukum nang menetapkan, au nafyahu, atau menafikan, min ghairi tawaqquf, tanpa tergantung pada, ala takarrurin, tanpa tergantung atas takarrur, baulang-ulang, wala wad'i wadi'in, kada taulang-ulang, dan pada, nah, putusan syariat. Nah, nang kaya apa nih? Wa hadzal hukmu salisu alladzi ta'arradna lahu bil aslil aqidah. Hukum ketiga ini nah, nang aku jelaskan, ujar sidin, dalam pembahasan kitab asal, kitab akidah, yaitu kitab tauhidnya lah. Fa qauluna hukmul aqli, maka ucapanku hukum akli, ihtirazun minasy syar'i wal 'adi. Nah, hukum akal ini, ujar sidin, dalam akidah merupakan pengecualian, ujar kita ihtiraz itu lah, pengecualian. Nah, minasy syar'i wal 'adi, dari hukum syariat dan hukum adat. Wa qad arafta ma'nahuma, nang telah Anda ketahui maknanya. Wa qauluna, ungkapan kitab asal ini, fi salasati aqsam. Nah, pada hukum nang tiga nih. Jadi hukum akli ini, nah, fi salasati aqsamin, terbatas dalam tiga bagian, yakni anna kulla ma yutasawwaru bil aqli, maksudnya sungguh setiap hal nang, nah, ujar kita nang tagambarakan tu di dalam akal, ayyudrikuhu min zawatin wa sifatin. Nah, atau tadi maksudnya berbagai zat dan sifat nang didapati oleh zat dan sifat, wujudiyatin aw salbiyatin, nang bersifat wujud atau nang bersifat salbiyah. Jadi kita menapi, aw ahwalin qadimatin aw hadisatin, atau haliyahnya nang bersifat kadim atau hadas. La yakhlu an hadhihi salasati aqsam, nang dipahami oleh akal tadi, la yakhlu an hadhihi salasah, tidak terlepas dari ketiga bagian hukum akal ini. Nah, ay la budda lahu ayyatasifa, maksudnya pasti bersifat dengan nang tiga nang ini. Nah, jadi ada nang disebut, nah, dalam tagambar pada akal nih. Nah, maksudnya berbagai zat, sifat nang bersifat wujudi atau bersifat salbiyah atau haliyah, nang bersifat kadim atau hadas. Nah, kaya apa cara memahamnya? Nang memahamnya ini adalah akal. Nah, kemudian ujar musannif, wa bi wahidin minha imma bil wujubi aw bil jawazi aw bil istihalah. Salah satunya ada kalanya bersifat wajib, ada kalanya bersifat jaiz, ada kalanya bersifat istihalah, mustahil. Nah, Jadi ada nang wajib, ada jaiz, ada mustahil. Jadi kajian ilmu hukum akal ini ranahnya tiga aja, imma wajib atau jaiz atau mustahil. Adapun pembahasannya, wa qauluhu, dan ungkapan dari kata asal nang ini, nah, fal wajibu ma la yutasawwaru bil aqli adamuh. Nang ngaran wajib itu adalah hukum nang katiadaannya tidak tersawurkan, kada tagambarkan dalam akal. Nah, yakni annal wajibal aqli huwal amrul ladzi la yudraku bil aqli adamuh. Maksudnya ujar sidin, sungguh wajib akli adalah nang katiadaannya tidak ditemukan menurut akal. Jadi kesimpulan, nang ngaran wajib dalam hukum akal adalah kada tagambar dalam akalku katiadaannya. Nah, itu nang ngarannya wajib dalam hukum akal. Yakni imma ibtidaan bila ihtiyajin ila sabqi nazrin. Maksudnya ada kalanya langsung dipahami dari awal. Nah, dari awalnya bila sabqi nazrin wa yusamma daruri. Kada membutuhakan pemikiran dahulu, kawa dipahami dari awal. Nah, tanpa butuh pemikiran dahulu. Nah, ini disebut ngarannya yusamma daruri, ngarannya pengetahuan daruri. Nah, nang kaya apa? Kat tahayyuji masalan lil jirmi, seperti batampat bagi benda fisik umpamanya. Jadi nang ngaran benda itu benda fisik nih, bawadah, batampat, itu kada butuh lagi pemikiran. Nang ngaran benda, nah, benda nih ada tempatnya. Nah, di mana andaknya? Di lantai, ini tempatnya ngarannya. Nah, ini nih. Fa innal aqla ibtidaan la yudrikul infikakal jirmi anit tahayyuji ai akhdhihi qadra dzatihi minal faragh. Nah, sabab akal dari awal kada memahami terlepasnya benda fisik dari mengambil tempat. Jadi akal kita kada kawa memahami nang ngaran benda fisik ini terlepas dari tempat. Mun kada batampat nih, akal kita ni kada kawa memahami nang ngaran babanda pang. Ada fisiknya, ada bandanya, lalu kada ada tempatnya, akal kita kada kawa memahami nih ini. Yalah. Nah, makanya ini ngarannya daruri, kada butuh pemikiran. Jadi ada nang daruri, ada nang nazari. Nang amunnya nang nazari ini itu dilihat dulu, dipikirakan, hanyar dipercayai, masuk akal aja. Amun nang kaya ini nah, nang ngaran banda. Nah, nang ngaran banda, banda bafisik. Banda kan fisik kan, bafisik, ada fisiknya. Nah, ini ujar kita, munnya kada batampat, kada masuk di, kada kawa, akal kada kawa menerima, nang ngaran banda tu kada batampat tu kada menerima akal. Nah, setiap benda itu batampat. Nah. Maksudnya, ujar sidin, mengambil tempat saukuran zat dari ruang nang kosong. Jadi inya ada maambil wadah, maambil tempat dari ruangan nang kosong. Imma ba'da sabqin nazri yusamma nazariyan. Dan ada kalanya nang dipahami setelah adanya pemikiran. Nah, wa yusamma nazariyan. Maka ini dinamai ngarannya nazari. Nah, nazari. Nang kaya apa nih? Li maulana kal qidami li maulana jalla wa azza. Seperti sifat qidam bagi Allah azza wa jalla. Sifat qidam bagi Allah azza wa jalla. Fa innal aqla innama yudriku wujubahu lahu ta'ala. Idza fakkara al-aqlu wa arafa ma yatarattabu ala subutil hudusi lahu azza wa jalla minad dauri aw tasalsuli wal wadihi al-istihalah. Maka ujar sidin, nang kaya sifat qidam bagi Allah Ta'ala nih, sabab akal menemukan wajibnya sifat qidam bagi Allah Ta'ala ketika akal melakukan proses berpikir dan inya mengetahui perputaran daur tadi dan tasalsul atas sambungan nang jelas, nah, nang jelas-jelas mustahil, nang muncul dari tempat nang sifat hudusnya baginya. Nah, al-istihalah tadi. Nah, ini kan akal nih menolak. Nah, jadi akal tuh kawa mikirakan sudah. Oh, kaya ini pang. Nah, nang ngaran nazari itulah. Allah ja bersifat qidam. Kaya apa inya mikirakan? Ujarnya, amun inya sidin sidin ni lah adanya dikarenakan suatu karena, makanya ini jadi daur, jadi tasalsul. Nah, tapunta aja kita perputaran. Nah, jadi batasalsul. Nah, jadi daur. Nah, jadi kita berputar awan daur. Nah, betasambung, tasalsul tu aja kita tasambung. Contoh lah, nang kaya A, adanya A diulah oleh B, B adanya diulah C, C adanya diulah D. Ini ngarannya betasambung, katarsambungan. Jadi wujudnya A tadi karena ada B nang mewujudakan, wujudnya B karena ada C nang mewujudakan. Kaya itu tarus manarus. Faqad arafta bihadzal inqisam wajib. Dengan penjelasan ini Anda mengetahui, nah, bihadzal inqisamil wajib, terbaginya hukum wajib ila darurin wa nadhariyin. Nah, wajib ini terbagi kepada, nah, dua nang ini, nang bersifat daruri dan nazari. Wa qauluhu wal mustahilu, ungkapan kitab asal mustahil pulang, ma la yutasawwaru fil aqli wujuduhu. Allahumma shalli ala Muhammad. Minum dulu, dulu lah. Bismillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala. Tadi hukum, ada nang disebut hukum adi tadi lah. Nah, ada pertama hukum ni nah. Ada syar'i, ada adi, ada akli. Nah, akli ini hukum akal. Jadi hukum akal ini pertama wajib, tadi mustahil dalam kitab lah. Nah, ketiga jaiz. Nah, ini aja hukum akal. Kalau hukum akli tadi ada nazari. Nah, ada nang daruri. Daruri ini ujar kita kada perlu dipikirakan. Kada perlu dipikir. Ngarti jua, nang ngaran banda ini pasti membutuhakan tampat. Mustahil nang ngaran jirim, nang ngaran banda itu kada batampat, kada bawadah. Ini kada perlu lagi akal mikirakan. Jadi nang ngaran ini nah membutuhkan tempat kosong untuk dirinya. Jadi kan akal kada perlu lagi mikirakan nang ini. Nih. Karena ini benda. Ini benda. Nah, artinya membutuhkan wadah untuk berdirinya. Nah, nazarinya nah kaya apa tadi? Allah bersifat kidam. Sifat Allah kidam. Nah, kidam ini adanya kada berpermulaan. Adanya kada berpermulaan. Berpikir dulu inya. Napa pikirnya? Ada pikirannya, ada nang disebut, nah, tasalsul tadi. Nah, ada nang disebut tasalsul, berantai. Nah, nang ngarannya ada suranganannya, ada suranganannya nih. Mustahil adanya tuh disebabakan satu karana. Sidin Tuhan, infirat. Nah, ada sidin kada bapamulaan. Amun sidin ada pamulaannya, maka lah kada jadi inya kuasa maulahakan nang ada-ada ini. Maka inya batal bersifat kudrat, iradat, ilmu. Tu kena bahasannya ni kena nang ka sini nih. Ini kidam nih dahulu. Ini, ini dahulu maanuakan. Nah, ini ngarannya nazari. Membutuh akal tuh untuk meyakini, untuk mempercayainya, membutuhkan berpikir dulu. Jadi adanya Tuhan itu bukan dikarenakan satu karena, adanya sidin tu kada berpemulaan. Lalu huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu. Nang zahir sidin, nang awal sidin, nang akhir sidin. Nah, lalu ada kena imbah ini kan baka pulang. Nah, jadi wujud dulu lah, wujud dulu hanyar kidam, hanyar baka. Nah, ini perlu akal. Nah, ini ngarannya akal nazari ngarannya. Jadi akal tadi ada akal nazari, ada akal daruri. Nah, lain dah hukum adat tadi. Mun hukum adat ini takarrur ngarannya. Beulang-ulang kejadian ngitu Tuhan maulahakan. Ya tadi kita makan minum beulang-ulang lo, lalu Tuhan jadiakan kanyang, Tuhan jadiakan ampih haus. Nah, kebakaran tuh ya kalau tadi tabanam itu karena kejadian ini terulang-ulang dalam, nah, kehidupan, dalam kenyataan ini. Ini hukum adi. Nah, lalu ada urang nang salah tadi, urang nang galat tadi. Satu kaum nang mangalompokakan, masukakan hukum adat ni masuk hukum akal ni salah bujur. Salah bujur. Jadi hukum adat ini ada nazar, ada daruri. Nang daruri ini kada butuh pemikiran, sedangkan nazari butuh pemikiran. Seperti sifat kidamnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini kajian awal dulu lawan di kita lah. Nah, cuma tadi nang ngaran hukum akal ini beulang-ulang nang kaya ini supaya kuat kajian kita di dalam keyakinan, di dalam tauhid. Nah, ini kajian di dalam kajian hukum. Ada hukum syariat, ada hukum adat, ada hukum akli. Adat ini ujar kita anuan aja pengecualian daripada akli ini. Nah, kalau hukum syar'i kan lain tuh. Nya hukum kan ada adat, ada adi, ada syar'i, ada akli. Kalau bahasa tasawuf, nah, agama ngarannya. Nah, Arkanuddin ngarannya. Nah, hukum agama itu tiga aja, Islam, iman, ihsan. Ini urang baagama. Nah, tiga. Nah, urang nang baagama tadi ada hukum. Hukum. Nah, lalu ada hukum adi, hukum syar'i, ada hukum adi, adat, ada hukum akli. Nah, bahasannya ya kaya ini, Islam dulu, rukun agama Islam, iman, ihsan. Nah, hukum di dalam hukum agama ada syariat, ada adat, ada akli. Nah, adat tadi ya nang takarrur tadi. Nah, sedangkan akli ada nang disebut, nah, nazari, ada tadi disebut daruri. Nazari perlu pemikiran, daruri kada butuh pemikiran, sudah diterima oleh akal. Nah, inilah nang kajian di dalam ilmu tauhid. Nah, kajiannya ini aja, wajib, mustahil, jaiz. Oh, adat itu pang, adat pendukung aja, pengecualian. Nah, jadi hukum akal ada nang wajib, ada mustahil, ada nang jaiz. Inilah panduan di dalam kajian tauhid. Sedangkan syariat, amun hukum syar'i ini ada wajib, ada sunnah, ya lah, ada mubah, ada makruh, ada haram, ya kan? Wajib, sunnah, mubah, makruh, haram. Nih, ini hukum syariat. Lalu di sini hukum Islam ngarannya jahir. Hukum Islam Arkan Islam itu satu, syahadat, dua, sholat, tiga, zakat, tiga, puasa, saum, ampat, zakat, lima, haji. Ini rukun Islam. Amunnya rukun iman, nah, rukun iman yaitu anam. Rukun iman anam. Iman kepada Allah, malaikat, kitab, rasul, yaumil akhir, qada qadar. Nah, anam. Ihsan rukunnya dua. Satu, muraqabah, dua, musyahadah. Jumlahnya 13 jua. Rukun Islam lima, rukun iman anam, 11, rukun ihsan dua, jumlahnya 13. Inilah sembahyang. Nah, jadi sholat itu ada yang disebut sholat secara Islam. Orang itu sembahyang, karena inya sembahyang kawa disaksikan oleh orang, disaksikan oleh nang lain, lalu Islamnya jelas. Tapi belum tentu sembahyangnya, motivasinya, dasarnya iman. Nah, nang sembahyang nang secara iman ini, mempercayai kada Allah nang bersifat memulai kudrat, sifat Tuhan, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Nah, ini nih, sifat ma'ani ini nih, diyakini nih. Ini kajian nang sembahyang nih. Nah, jadi munnya paham ini, mengerti nang ini, ini perlahan-lahan kualitas ibadah itu bebagus. Nah, kualitas ibadah kita nih bebaik, bebagus, bebagus, sehari-sehari bebagus, sehari-sehari bebagus. Kenapa? Karena disandarkan oleh nang ini tadi. Ini ihsan tadi dua lah. Nah, iman tadi. Iman lawan Allah, lawan Rasulullah, lawan malaikat, lawan kitab, yaumil akhir, lawan qada qadar. Ihsan tadi ada nang sebut muraqabah, ada sebut musyahadah. Muraqabah ini bahasa kita meyakini, meyakini Allah melihat kita, meyakini Allah mendengar kita, meyakini Allah mengetahui kita. Nah, ini yakini ini. Dalam ibadah sembahyang kita tuh nah diyakini Allah tuh melihat kita, Allah tuh mengetahui kita, Allah tuh mendengar kita. Nah, amun inya urang kan muraqabah ini rasa dilihat, intinya rasa. Nah, disaksikan, disaksikan Allah. Nah, amunnya musyahadah nih, seorang rasa menyaksikan, rasa menyaksikan, rasa menyaksikan yang berkuasa, menyaksikan kuasa Tuhan, kuasa Tuhan, menyaksikan kehendak Tuhan. Menyaksikan ini lawan apa? Dengan mata hati. Nah, nih menyaksikan kuasa Tuhan, menyaksikan kehendak Tuhan, menyaksikan nih, menyaksikan ilmu Tuhan, Pengetahuan, menyaksikan hidup, menyaksiakan, melihat, menyaksiakan, mendengar, menyaksiakan, berkalam. Jadi bedanya musyahadah, rasa menyaksiakan dengan mata hati, ada muraqabah, menyaksiakan Allah melihat kita, meyakini Allah melihat kita, meyakini Allah mendengar kita, meyakini Allah mengetahui kita, meyakini Allah menguasai kita, meyakini Allah menghendaki kita, meyakini Allah nang menghidupi kita, meyakini Allah nang membicarakan kita. Sama tujuh jua, cuma bedanya ini meyakini Tuhan nang menggawiak, meyakini kita ini disaksiakan Tuhan. Nah, ada nang musyahadah nih meyakini dengan mata hati seolah kita melihat sidin. Nah, ini akan dapat di ketika, nah, imannya nih mantap. Bukan Islam saja. Amun Islam ya sudah jelas, syahadat, salat, saum, zakat, haji. Jadi semuanya kawa disaksikan. Nah, jadi rukun agama itu nah. Nah, ngaran agama itu ya Islam, ya iman, ya ihsan. Itu ngarannya beragama. Kalau inya nang Islam aja, imannya kada sempurna, maka untuk menyempurnakan iman ini ya kajinya ilmu usuluddin atau ilmu tauhid. Untuk penyempurnaan ihsan ini ya muraqabah dan musyahadah. Kamuaan, nah, rukunnya 13. Jadi sembahyang itu nang sempurna ya 13 jua. Nah, rukun 13 secara syar'i, mulai takbir sampai taslim, sampai mengucap salam, itu 13 jua rukunnya. Ini sembahyang secara zahir, secara fikih. Nah, amunnya secara tasawuf lah, nah, itu makam ihsan ini nih. Nah, ihsan ini. Jadi ada sembahyang itu ngarannya sembahyang mujahadah, ada sembahyang muraqabah, ada sembahyang musyahadah. Nah, nang ketiga-tiganya ini bilanya tagabung, mujahadahnya iya, berpikih iya, nah, bertauhid iya, bertasawuf iya. Nah, bila inya katiganya nang ini, bertauhid, berpikih, bertasawuf dalam sembahyang, inilah disebut sembahyang makrifat. Nah, simpul dah. Nah, inilah kesimpulan terakhir makrifat kepada Tuhan. Mudahan lah rancak diulang-ulang. Nah, pengajian kita nang ini itu senantiasa memantapakan dalam aktivitas ibadah kita sehari-hari. Nah, sehari-hari ini nah, mantap aja, babagus saja ibadah ini. Kualitas ibadah ini babagus saja. Di mana pun berada, kapan pun kondisinya, kalu pang maubah cara pandang kita. Oh, aku bila di masjid sembahyang khusyuk, bila di tanah sembahyang kada khusyuk, atau sembahyang di kabun kada khusyuk, sembahyang di pahumaan kada khusyuk, sembahyang di gawian kada khusyuk. Nah, itu parlu lagi pembenahan di dalam kajian usuluddin. Di mana aja kita tuh mestinya berada, kondisi ibadah kita itu, nah, tatap bahkan naik kualitasnya ibadah setiap waktu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, wallahu a'lam bishawab. Di lain waktu kita sambung kembali kajian kita mengaji kandungan kitab Ummul Barahin di dalam kajian ilmu usuluddin. Mudah-mudahan Allah anugerahkan ilmu nang manfaat lawan kita barataan dunia sampai ke akhirat. Amin. Allahumma amin. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami, ya Allah. Dosa ibu bapak kami, ya Allah. Dosa guru-guru kami, ya Allah. Dosa istri kami, ya Allah. Dosa suami kami, ya Allah. Dosa anak cucu kami, ya Allah. Dosa sahabat-sahabat kami, ya Allah. Jiran-jiran kami, ya Allah. Tetangga-tetangga kami, ya Allah. Dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat. Istiqamahkan kami di dalam beristighfar kepada-Mu. Istiqamahkan kami di dalam berzikir kepada-Mu. Istiqamahkan kami dalam beramal ibadah kepada-Mu. Istiqamahkan kami di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami, dan berkah kedua orang tua kami. Ya Allah, matikan kami barataan dalam keadaan husnul khatimah, bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun maaf lahir batin dunia akhirat. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum.